va a regresar. No se vayan tantito. ¿Quién viene aullando ahí? El Herculano, pues ¿quién va a ser? ¿Qué estaría cenando mi compadre que yo vine? Eso mi familia. Por eso tenemos familia al mundo. Ay, güey. ¿Qué qué, mamá? Miren, ya que estamos aquí reunidos, creo que es propio, ¿verdad? Sobre todo por ser respetuosos a todos aquellos que van llegando el día de ahora. Que nos presentemos como es debido, que no. Hay que ya nos conocen, pero nosotros vamos a decir, los mendigos, ¿qué? ¿Por qué también se ponen? Exactamente, ¿con qué derecho? Pues digo, a ver usted primero presente. Mire, tropa, buenas noches, ¿verdad? Buenas noches. Ustedes ya me conocen por Chencho, pero yo la verdad me llamo Inocencio y tengo apellidos. Mis apellidos son Brígido Virgilio. Ahora sí, ¿me conocen? Por eso sigue soltero ya. Ahora usted presente, sargento. Yo mismamente. Sí. Buenas noches, tropa. Buenas noches. Mi nombre, Sargento Rosendo Sofronio Tiburcio Rosado de la Colina. Bienvenidos a todos ustedes. Sí. Con maicena se te quita, compadre. Ya estoy usando papel. Ah, ya no más falto yo, ¿verdad? Sí, usted preséntese. Yo soy conocido como el Capitán Cirilo. Simplemente Cirilo. Voy a echarle mucha carne al asador. Ahora, vamos a ver cómo están ustedes en cuestiones de milicia. Está bueno. ¿Está bien? Nosotros. A ver, sí, ustedes, para que pues vean cómo Pero se si trabaja la milicia. nosotros, capitán, ya estamos dentro de la bola. No, pero hay que ponerles el ejemplo, que vean que sabemos hacer bien las cosas, hombre. ¿Sí usted piensa? Claro, sí. ¿Estás seguro de lo que está Seguro, diciendo? seguro. Bueno, ¿qué importa? Tomamos el del ISO 9000 y entonces ya podemos hacerlo. Sí, estamos calificados. Adelante, capitán. Adelante. A ver, pues. Adelante. ¿Sabes qué sé? ¡Firme ya! Ya, no, es por el frío, perdónenlos ustedes, sí. ¡Saludar ya! Buenas noches, ¿cómo estás, muchacho? No sea payaso, venga para acá. ¡Hola, capitán! ¿Qué tarugadas están haciendo? Pues saludando, como usted dijo. Saludar, pero saludar como la milicia. ¿Cómo? Como saludar, pues, como se saluda a la bandera. A la banda. No, esa es otra. ¿Qué otra? No. ¿Todos aquí? Sí. ¡Firmes ya! Flanco derecho, ya. ¿Ahora qué están haciendo? ¿Ahora qué están haciendo? Ya no siento quedar mal, ¿qué están haciendo? Pues lo que dijo el desguace derecho. Flanco derecho, ¿para qué se tuercen así? A la derecha, tantito. Y también con la manita te vas a ir del lado, ¿qué? Ahora. Flanco derecho, sí se van para un lado derecho, pero no se va el cuerpo así, se tiene que girar del lado derecho. Ah, pues por ahí hubiera empezado más fácil. Denos otra vez la orden, va a ver que ahora sí lo vamos a hacer. ¡Firme ya! Flanco derecho, ya. Yo no hice nada. Mejor. Inténtenme, amigo. Yo sí hice lo que dijo, giré en la derecha. Pero no se gira en el suelo, hay que girar ahí donde están parados, es como en la media vuelta. A ver, póngase, firmes ya. Media vuelta, ya. ¿Qué viene eso, papá? Le están copiando hacia al lado estos mendigos. Pues voltealo todo, cada uno. No, de que ya está volteado, ya está volteado. Estén ventilando. Firmes ya. Otra vez. Media vuelta, ya. Más fluido, algo. Gira las dos patas, tú. Estamos en cámara, Banton. Así como le hicieron, van a dar media vuelta, pero no dan toda la media vuelta. El flanco es solo como media vuelta. Sí, clarísimo. Usted no me ayuda. Como un cuarto de vuelta, exactamente. Hablando se entiende la gente. Firme, ya. Media vuelta, ya. Flanco derecho, ya.
Paso redoblado alrededor de la fogata. ¡Ya! Izquierdo. Izquierdo. ¿Qué están haciendo? Pues lo que dijo usted, paso redoblado. Paso y estoy redoblado. Es lo que está mal. Estoy haciendo mal. ¡Párganse acá! Me están haciendo quedar mal, mendigo. Debería yo de fusilarlos, mándalos al paredón. No, capitán, no se enoje. Pues si no es tan fácil, capitán. ¿Cómo que no es tan? Le aseguro que cualquiera de estos mendigos sabe hacer eso fácilmente. ¿Cuánto? Lo reto, que entren uno de estos, a ver. A ver, pues, pásenme unos voluntarios a fuerzas. Pásale, a ver si es cierto como se ríe. Otro voluntario, mira. Una vieja también. ¿Cómo? Órale, usted. Mire, también pasen más viejas porque aquí están todos soldados. Esa que se ríe todo. ¡Órale, órale! Échame otro más. Este que está muy a gusto aquí abrazado con los dos. Herculano también por escandaloso. Échalo para acá. Y una vez que se vea que No, deja que el herculano ahora goce. sí. El pomposo también, hombre. Hay que se quede. Sí, ahorita. Él es de segundo grado. ¿Usted qué está viendo allá plataforma? ¿Cómo se llama Ya dijo, yo te quise salvar el pellejo. Ese que llegó tarde también. No, ¿por quién se refiere usted? Frente, por favor. Ya ve que el capitán se siente mejor aquí estar sentadito que le llegue el calor a uno. Sí, sí, mira, mire nomás, mira nomás. Si se siente re bien, párate aquí, verás. A ver, tropa, firme, ya. No. Yo superviso. Así un poquito más para acá, para que quepan. Para acá. Ahora sí, media vuelta, ya. Ya ve, ya ve. La de Chueco. Media vuelta, ya. Mira, unos para la derecha y otros para la izquierda. Es que vienen de distintas partes del mundo. Allá los derechos son del otro lado. Y gente inglesa, ya sabes, es por eso. Blanco, derecho, ya. Ya ves, el izquierdo. Lo voy a perdonar por esto nomás. Blanco, izquierdo, ya. Miren, pongan atención. Les voy a dar la instrucción del paso redoblado. Cuando yo diga paso redoblado alrededor de la fogata, primero doblan la patita izquierda. Así de rodillita. Sí, y después izquierdo, izquierdo. Aquí alrededor de la fogata, ¿estamos? Ahora sí. Blanco, izquierdo, ya. Todo siguiendo al propósito. Nomás mi comadre. Sofronio. ¿Qué va? Aparte esa comadre ya para que la enseñemos ahorita. Pásate allá a fondo. Tú ya pasas directamente a la muerte. Voy a sufrir paso luego. Ahora sí, paso redoblado alrededor de la fogata siguiendo a Herculano. Rodillita, rodillita, rodillita. Eso. Ya. Izquierdo. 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 Abajo a la tepalguana. Bueno, el que quieran. El que quieran. El que quieran. ¡Alto! ¡Ya! Lo bueno que nos dejó cocinándonos aquí. A ver, pásense ustedes para acá, para el frente, para ponerse del segundo grado. Porque no se me trata temando ahí. Pásense para acá. Bueno, y según yo iba a quedar bien y estoy quedando peor, creo. Miren ustedes. Van a ir en el paso redoblado. Pero ahora viene la siguiente instrucción. Cuando yo diga dirección, ustedes tienen paso redoblado, pero cambian de dirección. Es decir, dirección, ya. Dirección, ya. Ahora si digo media vuelta, siguen solo dando la media vuelta en la misma dirección. Media vuelta, ya. ¿Listo? ¿Entendido? Ah, bueno. Firme, ya. Chencho, Sofronio, fíjense si alguien se equivoca. Sí, capitán. Blanco, izquierdo, ya. Paso redoblado alrededor de la fogata siguiendo a Herculano. Ya. Izquierdo, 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 izquierdo,
Dirección. Ya. Dirección. Ya. Media vuelta. Ya. ¡Alto! ¡Ya! Ese. El que se equivocó. ¿Quién? Ese. Que muera. Pasa por acá. Al paredón. ¿Nadie más? ¿Todos lo hicieron bien? No, también mi compadre. Sí. No, este lo hizo bien, no respeto, lo atropelló. Fueron los dos. ¿Ya No, no es cierto, este lo hizo bien. Sí, lo hizo bien, capitán. Yo lo estaba supervisando personalmente en mi persona. Muy bien. ¿Todos viendo para la fogata? Flanco derecho ya. Paso redoblado siguiendo al encapuchado. Ya. Izquierdo. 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 Media vuelta. Ya. ¡Alto ya! Creo que nadie lo hizo bien. Todos al paredón directamente. Todos aquí al paredón. Van a pasar a morir. Válgame el señor, miren nomás. Y yo queriendo ¿Se quedar quejaba de bien. nosotros? ¿Ya ven que somos sus mejores soldados? Después de todo, sí. Mira qué resueltos a morir todos en la película. Así ni dijeron nada. Cooperativos. Es Chencho el bombero. Chencho el bomberito. No le contesto, capitán. No se vayan tan allá, mueran. ¿Era qué, Chencho? Usted me entendió, poco. Miren, las instrucciones son fáciles y sencillas para los que no las sepan. Aquí mis compadres disparan, ustedes se caen. Vamos. Hay que caerse de forma artística. Nada de dar el sopetón así. Ay, mi rodillita, no. Sí. Ahora, ustedes dirán, estos mendigos son nada más dos. Nosotros somos un montón. Son balas expansivas, alcanzan para todo. Sí, porque no parece que hay que yo dice al Matrix. No, nada, todos que mueran, capitán. Ahora, advertencias es necesario advertirles. Hay ocasiones en que la gente de producción pues se le va una bala de a de veras, ¿verdad? Ya ha pasado. Sí, ya ha pasado. Y luego pues hay quien de repente se les desfigura el rostro así con el balazo y luego están ahí en su lecho de muerte todos desfigurados. Entonces si no quieren arriesgarse, dense media vuelta para no hacer doble hoyo. Pelotón de fusilamiento, preparen armas. ¡Apunten! ¡Fuego! Denles un aplauso, no sean Voy a empezar con la primera pregunta de la noche. Pregunta trascendente. Quiero que me digan, por favor, el año, no más el año. 2013. ¡Fusílalo! ¿Qué te vieron? ¿Por qué? Mocoso dijo el año, nada más el año. Pero todavía no termino la ¿Qué? pregunta. ¡Fusílalo! No, ¡Fusílalo! todavía no termino la pregunta, espérate. Pues flúyete más, mi hermano. Tiene razón el Chencho. Bueno, es que dice pausa dramática, ¿verdad? Sí. Quiero que me digan el año en el que empezó la revolución. 1910. 1910. Bien contestado. ¿Qué mes? Noviembre. Noviembre de 1910. ¿La fecha completa? 20 de noviembre. 20 de noviembre de 1910. Y aquí es donde voy a empezar a subir el nivel, capitán, si usted me permite. Adelante, adelante. ¿Qué día de la semana era? Domingo 20 de noviembre de 1910. ¿Cuál es la estrellita? No, espérate, ya, no me conocí, déjalo. Muy bien. Viene la única instruida aquí, miren nomás. Ahora, ¿a qué hora? 7:19. A las 19. A las 20. No, 40. no. 12 del día. ¿Eh? 12 del día. ¿A qué hora? ¿A las 6 de la mañana o de la tarde? Bien mañanado. De la tarde. Domingo 20 de noviembre de 1910 a las 6 de la tarde en punto. ¿Qué hubo? Y mi compadre va a ser Máximo Cerdán. ¡Fuerte aplauso!
el cateo, Miguel Cabrera y yo meramente la haré de Carmen Cerdán. ¿No venías preparado? No venía yo preparado, pero... Resulta ser que los hermanos Cerdán se encontraban con aquellas 18 personas en su domicilio y estaban fraguando un plan. ¿Fraguemos el plan, muchachos? Cuando de repronto llamaron a su puerta. Toc, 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 toc. Ring. Toc, toc. A ver, el otro. Ringo. ¡Más fuerte! Viento capeta. Abón llama a su puerta. Pedido, muchachos, déjenme ir a ver ustedes con la copia de las armas. Buenas tardes, ¿trae usted mi pedido de abón? Buenas tardes, señorita. Buenas tardes. La verdad es que no somos de Abón. ¿No? No, somos de la INEGI, pero si no decimos que venimos de Abón, no nos abren. Ay, otra vez los del INEGI. Sigan ustedes, muchachos, allá haciendo la copia, sí. Saca el formulario rápido. Dígame. Unas preguntitas nada más, mire. Ándale, pues. Fáciles. Nomás no me quite mucho tiempo porque Sí. estoy ocupada. Pues deje de hablar, hombre. Uno, de pura casualidad, usted y sus hermanos están fraguando un plan para derrocar al gobierno. De pura casualidad estamos fraguando un plan. No, de casualidad no, No, no. es causa. No, de casualidad no. Dice que no. A ver, la pregunta 2. Dos, de pura casualidad, usted y sus hermanos están acopiando armas para levantarse en contra del presidente Díaz. No tanto así como... No, así como acopio. Está contando, que no es lo mismo. Dice que no. Está dudoso, nos dijeron que era aquí. A ver, pasa a la siguiente opción que dice. Opción 1. Si las dos respuestas anteriores son negativas, pase a catear. Eso te toca a ti, tú eres el cateo. Mire, señorita, tengo que ingresar a su Pero usted hogar. no puede pasar a mi domicilio. Yo soy la óigame. autoridad. No, porque usted es autoridad Yo soy el privada. cateo, tengo pero que usted no puede supervisar pasar que aquí, todo no, esté fíjese que- correcto. Estás resistiendo, te aventó, te empujó, te golpeó. Entonces, ¡ataca! Esto lo aprendí del Canelo Álvarez. Esto lo aprendí del John Meriendas. A eso, cateo, You dale. can see me. Levántate. Dale, cateo, dale. En eso, los hermanos dijeron, oh, es nuestra hermana, tenemos que ayudarla. Corte. ¿Puede con el papel o se regresa? No, otra oportunidad, por favor. Otra oportunidad. Tiempo de satélite. Usted sígalo cateando, sígalo cateando. De pronto los hermanos salieron y dijeron, ¡Oh! Se está metiendo con nuestra hermana. Oiga, no, a mí no me metió nada. apéguese al guión, Era para darle realismo. apéguese al guión, ¿eh? Oh, es nuestra hermana, tenemos que defenderla. ¿Eh? 1, 2, 3, acción. ¡Oh! Es nuestra hermana, tenemos que defenderla. Pues me quieren dar mis tarugas que ¡Ayúdame, señor policía! ¡Ya me robaron! Calidad del registrante. Espérate, por voces muy espontáneas. Qué bueno que está de nuestro lado. Bueno, de tuya, de chancho, no. Lo bueno es que tengo seguro en este trabajo. ¿Tienes seguro que va a cobrar? Seguro que me voy así. Así que si no me va a sonar. La golpiza estaba en pleno cuando de pronto Máximo sacó su arma y disparó. Arriba. La bala hizo chanfle y le cayó a Miguel Cabrera. El cateo, al verse solito, huyó despavorido y corrió a avisarle al ejército federal. ¿Mataron a Miguel Cabrera? ¿Qué? ¿Mataron a Miguel Cabrera? ¿Qué? ¿Mataron a Miguel Cabrera? ¿Mataron a Miguel Cabrera? ¿Mataron a Miguel Cabrera? ¿En serio? ¿Mataron a Miguel Cabrera y ustedes aquí? No seas que confundes, a ver, informa, ¿qué fue lo que sucedió, mendigo? ¿Mataron a Miguel Cabrera?
¿Que mataron a Miguel Carrera? ¿Dónde? ¿Quién? ¿Cuándo? ¿Dónde? ¡Ay, los hermanos Cerdán! Oh my God. ¡Hay como 18 personas! ¿18? Sí. No te preocupes, junta 1000 soldados para estar parejos. Revisa el problema. Hay que rodearlos. Rodea la casa rápidamente. El ejército federal rodeó la casa. En ese instante, Carmen Cerdán salió a su balcón. Atención, hermano Cerdán. Les habla el revolucionario. Están completamente rodeados. Por favor, no intenten nada estúpido. Repito, no intenten nada estúpido. Carmen salió y le dijo a unos campesinos que estaban ahí arduamente trabajando. Es que tenemos megaproducción entonces. ¡Pueblo de México! Aquí adentro tenemos armas para defender a nuestra nación. Que las tierras nos sean devueltas. ¡México, levántate en armas! Ya se chingrió otra vez la Carmen. No nos sale más en nuestro mega negocio. Vámonos, esta nos está ahuyentando la ¡Mendigos fiesta. cobardes! Esto no puede quedarse así. ¡Listos, muchachos! ¡Saquen las pistolas! En eso Carmen salió otra vez y disparó. Chinchero yo no digo. ¡Ataquemos! ¡Disparen, ¡No se mendigos! ataquen con sus pistolas! Carmen Cerdán. El próximo fue Máximo Cerdán. Aquiles, al verse solo, corrió a esconderse a un recoveco. No le dijeron 2 veces, ¿eh? El ejército federal entró a sitiar la casa. Yo soy Chencho Nator. ¿Tú eres Sarah Connor? Esta es la Carmen Cerdán. Hay que darle el tiro de gracia. ¿El tiro de gracia? Sí, A ver. A ver, dale este también. Bueno, ahí te quedas resguardando por si alguien regresa. Vamos, nos vamos a regresar para el cuartel. Ah, bueno, no problem. Dejaron guardia en la casa. Todo empezó a quedar tranquilo. Y eso le dio la idea al mendigo de Aquiles. De repente, pues, de salir a asomarse a ver qué pasaba. Se escuchó a lo lejos un grito desesperado que decía: ¡no hay papel! Yo supongo que estaba imprimiendo un documento y el papel bond. Al ver que estaba solo, dijo: momento de salir. Y fue cuando por fin salió del closet. Sal del closet. No, era un closet. Pero salió sigilosamente. Más sigiloso todavía. Ándale. Sin darse cuenta, pisó un patito de hule que estaba en el suelo. Hasta la vista, baby. Y cayó muerto. Así fue como murieron los hermanos Cerdán y empezó la revolución. Un aplauso para Por supuesto. Si ese mi general llegaba, hombre. ¿Cómo que ni al general llegaba, mendigo? ¿Sí? Ni hombrera, todos saben que era medio quebrado. ¿Cómo te atreves a hablar así de general? ¿Cómo que te basas tú para decir esas tonterías? ¿Cómo que? Pues no se ve ahí hasta en las fotos que traía su neceser cargando. Sí, traía todo la maricay y todo el culo. Llevaba su make-up, no te hagas. No es cierto. La cajita que traía ahí traía los títulos de propiedad de las tierras por las cuales estaba luchando y no era ningún quebrado. Fíjate, mi general era tan macho que se enchinaba la pestaña con machete. Ya como haya sido, General Villa era mucho mejor que el Zapata. ¿Cómo va a ser mejor si ese mendigo de Villa era un maltrataviejas? Era un cuatero, un ladrón, un misógino cualquiera. Lávate la boca con jabón, mendigo. ¿Cómo te atreves a hablar así de la mente más preclara e ínclita que haga de este país? Lo digo y lo sostengo. Además quería harto a las viejas. Sí,
Claro que sí. Se casó como 28 veces. Pero nunca se divorció. Para que veas, pues tenía amor para todas. Además, ahora que me acuerdo, ¿de dónde estás sacando tú tus versiones históricas, Messi? ¿De dónde Fíjate, lo sacaste? Hay que estar bien informado para poder hablar así. Yo lo leí ahí en los anales. No, pues, solo que me limpiara con periódico, tú. No, tarugo, lo que yo te quiero decir que lo leí allí en los textos. Ay, menos. En los libros de texto. ¿De qué? ¡Los libros de texto! Es que tiene un problema. No hay problema. Pues ese que dice texto. Yo le ayudo, Sofronio. ¿Qué? Yo le ayudo, pero usted no cooperará. ¿Ya te salió los zapatistas, tío, qué? Cierre los puños. No, capitán. Mire. Ahora ponga un puño de este lado de acá donde le conté la otra vez. Muy mala imagen mía. Sí, cierto. ¿Este dónde dijo que iba? Acá atrásito. ¿Seguro? Ahora sí, frúnzale. Y di libro de texto. Libro de Frúnzale. texto. Otro sí trae fuga. Mire, usted no se atreve a hablar mal del general Zapata. Ese sí que era un macho de veras y sobre todo sabía tratar a las viejas. Cuentos quiere contar, puras mentiras. Mira, ¿qué no te acuerdas tú, Chencho? Cuando trabajábamos allá con el general Zapata, cuando andamos allí entre Aguapeta y Agua de Perro, ¿quién se acuerda? Tierra Colorada. Esa mera, ¿te acuerdas? Sí me acuerdo cuando tú y yo ahí estábamos. Ahí. Es cuando estábamos haciendo la copia de armas. Por eso cuando agarraste la pistola y el... No, precisamente, que traía el cañón y que... ¿Te acuerdas, pues? Creo que ya no me acuerdo. No, sí me acuerdo. Acuérdate que íbamos allá cuando nos encontramos a las 4 mendigas carrancistas. Ah, ahí está la hija de... ¿Cómo se Ándale, se parece. ¡Amarico! ¿Te acuerdas que iba con esta...? Espérate, también. Ya me está levantando. ¿Qué dices, comadre? A ver, cuéntanos. Ya se primó mi comadre. ¿Qué? Síguele. Ah, sí. Estas mendigas 4 viejas carrancistas traían la hija del general, ¿cómo se llamaba? El Borges. Porque mira, ahí te va la prueba de cómo el general Zapata sí sabía tratar a las viejas. A ver, ¿Tú pues. me vas a ayudar a graficarlo? ¿Yo? Sí, tú la vas a hacer de Josefina Borges. ¿Qué no la hace usted de Chepina? No, porque a mí se me dan los papeles importantes. La familia estás acostumbrado como reina gay. Ándale. Y usted, consígame 3 viejas. Ya tengo 2 aquí. De cualquier tipo, sí. Aquí mi comadre que está dando lata. Bueno, al rato vamos y la fusilamos. Dependiendo de cuánto ofrezca, hermoso. Ahí están las 4 viejas. Ahí está. Colóquense ahí, por favor. Muy Más bien. para acá de este lado. Resulta ser que el Chencho y yo andábamos haciendo el acopio de armas, andamos ahí entre Aguapeta y Tierra Colorada. Cuando de repronto que me voy acercando y que la hierba se movía y yo dije, no, pues ha de ser un conejito. Ya lo cazamos y ya tenemos que tragar. Y acerqué sigilosamente, la hierba se movía y se movía y se movía. Cuando de pronto, de entre la hierba, salieron 4 cabezas carrancistas. ¡Ay! ¡Un orco! ¡Que vive! ¡Viva Carranza! Sí, se vio cuando se pusieron de acuerdo. Pues están aquí en territorio zapatistas, mendigas. Me van entregando las armas. No, y si nosotros ya A ver, sálganse de la hierba, las quiero aquí, todas formadas las 4, órale. Me van entregando las armas. no traímos nada. ¿No traigan armas? No. A ver, las voy a escanear. Cuéntame, cuéntame, diga, a ver. A ver, tía, a ver usted. No hay armas, a ver usted. No trae
Mariana, a ver tú, mendiga. ¿Vuelta? Vuelta. Ay, ¿y esto qué es? ¿Y esto qué es? Ay, ¿me la sembraron? Las voy a llevar con mi general Zapata. ¡Órale, enfílense! ¡Allá! ¿Con el general Zapata? Con el general Zapata, órale, caminen. ¡Ay, muchachos! ¡Vamos con el general! Trabajo te cuesta, Chinchu. ¡General! ¡General! ¡General Zapata! Tú, Cirilo. ¡Habla de general Zapata! ¡General Zapata! ¿Qué quieres? Oiga, ¿Qué? ¿ese es el general Zapata? Pues sí, a falta de... Con Manuel Lombrendo. General, miren, andábamos haciendo el acopio de armas cuando de la maleza salieron estas 4 viejas carrancitas que para mí han de ser espías. ¿Tú crees que han espías? Pues sí, ya la revisé y ninguna traía armas más que la que parece así como... precios. ¿Qué hago con estas? Son carrancitas. Son carrancitas, mire, y son 4 y pues los muchachos de la tropa ya andan medio nerviosos. ¡No! ¡Yo me sacrifico por ellas! No. A estas viejas que nadie las toque. A estas viejas, ponles una casa de campaña al lado de la mía. Entendí, general, la quiere para el pesadillo. ¡No! Ahí quiero que les pongas una guardia, que nadie se les acerque y nadie las toque. ¡Ay, qué aburrido! Ponle un billete, no se me vaya a rodar a mí. Bueno, como usted diga, general. Construyele su casa ahí. Pues órale, enfílense para acá porque las voy a llevar a su casita de campaña. Órale, pónganse en él. A ver, con mucha imaginación, es la casita de campaña. Ahí está con su cierre en medio. ¿Ay, con cierre? Sí. Hay que asomar. Asómense. Asómense. Buenos días, muchachas. ¡Buenos días! ¿Cómo amanecieron? ¡Ay, recómodas en tu Restonic! Me encargó el general que pues, les diera de tragar. Entonces pues, vengo a ver qué se les ofrece. A ver, usted, comadre, ¿qué es lo que va a querer tragar? Una hamburguesa. Cama, hamburguesa, estoy en la revolución, yo no sé qué es eso. ¿Por qué le haces caso a aquel tarugo? ¿Qué va a querer de desayuno? ¿Una carne asada? Unos tlacoyos. ¿Qué más? Cafecitos y para que asiente y baje. ¿Qué más? Una concha. A ver si encuentro. Que nada más están las de béisbol, pero bueno. ¿Qué más? Nada más. Fíjate. ¿Usted qué va a querer para desayunar? Quesadilla. ¿Qué más? ¿Con qué te la vas a pasar? ¡Ay, buffet! ¡Aprovecha! Un jueguito de naranja para que no se vaya a cortar. El chocomil, sí, tienes razón. ¿Y usted qué va a querer? ¿Cuáles no hay aquí? Mira algo más mexicano porque yo no sé de esas cosas. Chilaquiles. Te voy a hacer una torta de nopal y confórmate. Tú me diga qué vas a querer. Hombre, yo sí estoy a dieta, no como otra. Vendan. Mira, de entrada quiero un plato de frutas de la temporada. Después unas quesadillas. Y después una cazuela de frijoles. Y después unas gorditas. No te vas a poner pedante, ¿no? 1 kilo de arrachera, de bistec, pan francés. Y como estoy a dieta, quiero mi Coca Light. No, tropa, estas mendigas tragaban que daba miedo. Llevaban una semana en el regimiento y ya habían acabado con todo lo que teníamos en la bodega. Preocupado por la situación, pues corrí a avisarle al general Zapata. ¡General! ¡General! Dígame. Con la novedad
Que ya no hay nada de tragar. No hay nada de tragar. Ya no hay nada de tragar. Las carrancistas, como las tenemos bien atendidas, se tragaron todo. Puede ser como que todo. ¿Y lo de la bodega de allá que teníamos allá atrás? Lo que fuimos a surtir al Sanz, Sí. se lo tragaron todo. Mi paquete de Twinkie Gondor. El paquete de Twinkigonde fue con lo primero que arrasaron, compadre. Sí, sí, general. Viejas. Hay que entregarlas ya, hombre. Nos van a dejar en la vinchilla. Tiene usted razón, A ¿sabe? ver, pues infórmate dónde está su destacamento, dónde las vamos a entregar, hombre. Está bueno, déjeme ir a investigar. Investiga rápido. Y que me voy en infinito, tú. Hace tiempo que hacía ejercicio yo. Ya me puse ahí. Cuartel carrancista. No, pues estaba ahí bien cerquita, estaba ahí en Chilpancingo. No, pues corrí a avisarle al general. ¡General! ¡General! Ya sé dónde queda el destacamento de los carrancistas. Está aquí tras Lomita, aquí nomás en Chilpancingo. Ah, estamos cerca. Sí. Pues, a ver, reúne esas mendigas, tráetelas para acá para Está allá. bueno, y vamos alistándonos para ir a entregar las mendigas viejas. No, espérate. ¿A qué son esas armas? Pues para ir a entregar las viejas, vamos a ir allí a territorio enemigo. No, estás muy equivocado. Mira, antes que nada, quítate la ropa. Aunque sea primero un chinguere, no. Un chinguero, pues sí. No, me refiero a que te quites la ropa de militar. La ropa de militar. Sí, vamos a ir así como indígenas, hombre. Vamos a ir en puro calzón de manta. En puros calzones. Sí. Pero general, que vamos a ir a territorio enemigo, ¿cómo cree que vamos a ir sin nuestras pistolas? Vamos a ir desarmados, tarugo. Vamos en son de paz. Si llegamos todos armados, todos llenos de balas, nos van a disparar en cuanto nos vean. Bueno, que tenga razón. No me da mucha confianza su plan, pero usted es el general y pues, como usted diga. Órale. Ándele pues. Órale, mendigas viejas, se las voy a ir a entregar a su regimiento. Camínele, por favor, allá atrás del general. ¿Otra? No. ¿Tú aquí a cuándo? Ya, Zapata. Zapata. Permiso para acercarme porque aquí hace harto calor. Sí, acérquese. Háganse para acá, mira. ¿Usted es el general Zapata? Yo soy el general Zapata. ¿Por qué vienes en calzones nomás? Es que puse toda mi ropa a lavar y yo. No tengo el son de paz, no se echa de ver. ¿Vienes en son de paz? ¿A qué vienes o qué? Vengo a entregar a estas viejas que dicen que pertenecen a su regimiento. Estás bien, Como ya llevaban toda la tragadera de mi regimiento, ahora son culpa suya. Yo soy el general Borges, yo no tengo familiar ni nada. ¿Quiénes son estas viejas? No las reconozco. A ver, pásale tú para allá. Prima, ¿cómo estás? Estabas perdida, pásate, prima, pásate. Tampoco no reconoces aquí a tu comadrita, pásale. Ay, ¿cómo está mi sobrinita? Ay, luego se le va la onda. Siéntate. Sí. Abuelita. Vete, abuelita, dame un abrazo, ándale. Ay, abuelita, yo pensé que te había perdido. Pásate, abuelita. ¿Y esto no lo reconoces? ¡Ay, amor! Viejita, qué bueno que ya regresaste. Pásate. Bueno, cumplida mi misión, yo me regreso a mi destacamento. Voy desarmado. No, alto ahí nomás. Yo no te puedo recibir estas viejas nomás así. Pero si son de su regimiento, yo Ya no sé que son de mi regimiento, pero estas viejas tienen más de 2 meses perdidas. No, papá, extraviadas nada más. ¿Quién me garantiza que vienen sin mancha? Yo le garantizo. Pues sí, estas viejas tienen incólumes. Y cobraste taruga. Quiero decir que vienen impolutas. La ven por usar chiquipalda, ya se los prohibí, pero hay que Yo quiero decir que vienen inmaculadas, vienen sin mancha, nadie las tocó. Nadie las No tocó. están echadas a perder ni nada. Bueno, esta lo entiendo porque está fea, pero esta está bonita. Pero yo me encargué de ponerles guardia. Está bueno que se me hace que si son ciertas las habladurías, tú que eres del otro lado, por eso no las tocaste. Ninguna habladurías. El general Zapata pelea por las tierras, por la justicia, la libertad y todas esas cosas que vienen en los libros de texto. No por las viejas, no por un rancho, no por un terreno en Punta Diamante, ni mucho menos. Me cuadra tu filosofía, Zapata. Está bien que esta lucha sea por recuperar tierras y no andar luchando por viejas. Salen recaras, ya viste cuánto cagan. Y sabía tratar a las viejas, que no como ese mendigo del general Villa que maltrataba a las viejas.
¿Tú le crees a este mendigo? Por supuesto, mira, ahí te va la prueba. Cuando el general Villa veía a una vieja fea, el otro extremo a la silla y lo iba arrastrando a la mendiga vieja por todo el camino. ¿Es estrategia militar? ¿Cómo va a ser esa estrategia militar, Chencho? Ah, pues sí, es para que la vieja vaya reconociendo el terreno. ¿Sí? Sí, pues. Bueno, mira, además, le voy a poner un ejemplo de lo que nosotros vivimos cuando estuvimos cabalgando con el general Villa. Aquí donde nos ve Chencho y yo, fuimos villistas. Éramos dorados, sí. Pues apretamos un poco, ¿verdad? Que sí, ¿verdad? Pero pues íbamos, cabalgamos con el general Villa, anduvimos ahí en las batallas más importantes. Ahí, a donde nos ve, fuimos villistas. A ver, cuéntenos. Mira, es más, préstame mi pistola. Ya le gustar de ser mi puta. Ahora. Mire, para tal efecto, yo la voy a hacer del general Villa. Te vas a hacer Villa. Para que eso me diga. Está bueno. Tú vas a dar de mi fierro, ¿estamos? No, tú necesitas algo más chiquito, como un chimpayato. Sí, general, no la haga. ¡El general Fierro! ¡Ay, yo! Tú eres el general Fierro, ¿no te acuerdas que era su mejor gatillero? Siempre iba con él. Sí, el sangriento. Sí, No era sangriento, era sanguinario. Sí, van a decir este que iba herido todo el tiempo. No, sanguinario. Bueno, sanguinario. No era sangrón. Bueno, sí era medio payaso, la verdad, pero no tanto. Íbamos allá cierto día del general Villa cabalgando al frente de todas sus tropas de dorados. Íbamos ahí entre la sierra. El Fierro iba cociendo un guajolote. ¿Tú por qué? ¿Es avestruz o qué es eso? Así va mi caballo, es que le puse así en el estado de bailar. Iba el general muy callado hasta que de repente se detuvo. ¡Fierro! ¡Fierro! ¡Ven para acá! Hola, general. No, te me adelante, yo siempre voy al frente, hazte para acá. Pues déjale, meto reversa. Tu caballo no tiene palanca, Chencho. ¿Sabes por qué me detuve? No, general. Estoy indignado, estoy indignado. Llevo aquí mucho tiempo dando vueltas en la sierra, hombre. Escapándonos de los gringos, escapándonos de los federales. Y total que nosotros nomás no atacamos a nadie. ¿Cuánto tiempo llevamos sin batalla? General, yo también ya ando aburrido. Pues, ¿cómo? Oiga, general. Que hago dos papeles, amigos, dígame. Sale mejor el de caballo. General, mire, se me ocurre una idea. Como que se me descubrió así como ese poquito que está allá. ¿Pero por qué le pones ritmo a tu idea? Es que como que se detiene mi caballo y después... Estás como en Gangnam Style, güey. Mire, general, ¿por qué no atacamos otra vez Ciudad Juárez ya que andamos así tan solos? ¿Cómo que tan solo? Espérate, me Tan solos que no tenemos así alguien con quien... Es que ya van 4 veces que entramos a Ciudad Juárez, otra vez. Es un quinto malo, no hay quinto malo, dicen. Está bueno, ya no más porque tú dices. Ándale. Atacamos Ciudad Juárez. Atacamos Ciudad Como en Juárez. los viejos tiempos. Como los viejos tiempos, general. Ándale, pues. ¡Todos los dorados! ¡Véngase, mendigos! ¡Arránquense, mendigos! Espérese, general. Espérese, se voló mi sombrero. Si eres buen gatillero, ¿verdad? Sí, general. ¿General? Como que nos bajamos del caballo, ¿qué no? ¿Por qué tú? Porque parecemos Backstreet Boys. Ay, además, ya estaba yo fuera de práctica en eso de las montadas. Hay que ponerles acoginamiento a esas sillas. Oye, aquí hay algo extraño. ¿Y no estamos en Ciudad Juárez o qué? Sí, general. ¿Por qué está todo tan callado y tan tranquilo? Sí, pero mire, ahí está la fogata, la que dejamos la otra vez. Sí, ahí está. Ahí está la calle principal. Sí, es Ciudad Juárez. Pero generalmente siempre nos vitorean y ahora nada. Ahora nada. Está extraño. Yo creo que no nos reconocieron los ciudad juarezmeños, general. ¿Tú crees? Entre tanta balacera a lo mejor no se dieron cuenta que llegamos. ¿Crees que no, general? ¿Y ahora qué hacemos? ¿No nos podemos ir de aquí sin nuestros vítores? No, porque recuerda cómo nos decían, general. Sí, cómo no. Cuando llegábamos a Ciudad Juárez, todos los ciudad juarezmeños salían. No, hombre, nos aventaban flores, ancina. De tantas flores los sombreros se nos hacían así.
cuando ya no había flores, general. Sí, cómo olvidarlo. Hombre, agarraban su también así. No, pues es lo que yo digo, ahora qué hacemos, sin que nos vitoríen como es debido. Mire, general, ¿por qué no le invito una nieve? O sea que pasamos por ahí por la calle principal. Nos vamos a pata. A pata. A pata, sin caballos, sin dorados, para que pasemos así como incógnitos. Ajá. Y ya si de plano nos reconocen todos los ciudad juarezmeños, pues ya los saludamos así decentemente. A ver si de pura casualidad los ciudad juarezmeños empiezan a gritar ¡Viva Villa! ¡Viva su fierro! ¡Viva Villa! Disimulados, a ver si llamamos la atención. Si no... ¡Doroteo! Ándale. Ahorita nos están reconociendo. Yo creo que sí. Sígueme. Disimulado así. ¡Viva Villa! General. ¿Qué te pasa? Pareces reina de primavera. Y vas a saludar, saluda con mano firme. Sí, general. ¿Y la nieve? Tú dijiste que me has invitado a nieve. Pues es que ahí está el ese. ¿Ahí ese que está riendo? Sí. ¿Él es el nevero? Sí. ¿El señor Bing? Sí. A lo mejor lo conoces tú, acércate primero. Todo medio sonriente. ¡Ahora las nieves! Ah, las nieves. Mueva el bote, aunque sea. ¡El de las nieves! Sí, el suyo, no el de la nieve. Mire, pase su negocio para allá, porque si no, no nos ven bien. Me pongo aquí su puesto. Tú primero, no, tú invitas. Mire. Pero, momento. No, digo que él primero. Sí. Mire, hombre de las nieves. Mi general viene, quiero que lo atiendas bien. Ahorita va a pedir una nieve. ¿De cuál quiere, general? Pues a ver, deme una de mamey con mango, a ver si no hago corto. ¿Qué no tiene o qué? Atiéndalo bien, Lo que se ríe, hombre. dije, a lo mejor no tiene mango. Dale de mamey. Yo Qué una bueno que me la dio un vasito porque luego se Abajo me es ocurre. de piña, ¿eh? Pues a ver si no me escaldo la lengua. yo, ¿Un fierro? yo una de limón. De limón. Sí. ¿Y por qué le pone doble bola? Para que Y el barquillo me lo dio. para que alcance. Está bueno. Una servilletita, por favor. No, ¿Qué aquí más? no hay servilletas, ¿cómo? No te periódico. ¿Qué más? Para la otra la llevo ahí en la Michoacana. Págale, no seas mendigo. ¿Cuánto le debo? 1,200. $1,000,000. ¿En dólares me está cobrando? ¿Cuánto le debo? Nada. ¿Y por qué me corres de tu negocio, hombre? Yo no me voy comiendo nada. Flexible, no, ya. Un aplauso al hombre de la nieve. Listo. ¿Se pone así como familia? Eso parece barrera de tiro libre, hombre. Me parece anuncio de Conflace, algo así. Qué diferente. Bueno, no le echaron muchas ganas. Ahí está. Toma de Ciudad Juárez, escena 2. Papá. Ahorita te invito otra, hombre. Pero mira, Está prendida. está ahí. ¿Una familia? Sí, no es la Michoacana. Están medio sospechosos tú. Oiga, sí. No enfoca bien, Como que pa. se nos quedan viendo. Espérame. Se estarán riendo de mí. Dale. A ver, hágase para allá. Sí, se están Sí, riendo. ya. Eso está medio ignominioso, fierro. Sí. No lo podemos dejar así, eso no es normal. No, Oye, ¿qué hacemos? ¿ya viste la interpreta esa que está ahí parada? ¿Cuál de todas? Sí,
sigan riendo de mí, oye. La que trae los espejuelos de Harry Potter. ¿De Harry Potter? Sí. ¿La chamaca? Sí. Ah, respeta a tu general. Pues usted que empieza. Hay límites. ¿Qué hubo con esa chamaca? Me está cuadrando tú. Ay, te está cuadrando. No, pues sí. Pero ¿sabes qué? Tengo mis dudas. ¿Quién será la chilpayatilla esa? La de las mininaguas. La que trae esos zapatotes así, tamaño. Sí, la que trae los zapatos de Germán Monster. Sabe ser su hermana. ¿Ves que sí están igualitas, verdad? Sí. ¿Y ahora? Pues por sí o por no, ajusílala. La fusilo. Ajusílala. Pero está chiquita. ¿Y qué no le atinas? Nomás acércate. No, general, que está chiquita, que no ha hecho nada en este mundo. Por eso, por improductiva. General, pero ¿cómo yo el hierro, cómo la voy a fusilar? Pues porque te falta bien traes y la fusiles, hombre. General, no. Por favor, Fierro, no me obligues. Por eso digo que sí. A ver. Chilpayata, acérquese. Están regalando unas Barbies aquí. No cambies el guión, hombre. Le dije que no le diera antes unas pastillitas porque luego no... Mire, usted se queda ahí y ya sabe cómo es la cosa. Yo le disparo y usted se muere. ¿Está bueno? Prevenida. ¡Acción! Se cayó como la primera nominada al Oscar. Se le echan talento. Ya estuvo, general. Ya estuvo. Ya estuvo. Ya, cosilates como es debido. Como es debido. Oye, pero estaba yo aquí observando desde lejos y... ¿Quién será el peladote ese grandote que está ahí parado? No sé, general, ha de ser su papá. ¿Papá? Sí. ¿No será su abuelo? Se ve ya grandecito. No, ha de dormir el formol entonces. ¿Cómo? Ha de ser su papá. Está corrioso todavía, no se me vaya a arrancar a fusilarlo. ¿La fusila? Sí. Bueno, ya encaminado, ¿verdad? Compadre, ¿qué cree? Que acaban de abrir un teiboltán. Vámonos, aquí está la fila. Sí, ahorita yo entro y ya le tengo lugar. Sí. ¡Acción! Bien, bien. ¿Qué es Esa eso? vieja, imagínese. Gánale 2 boletos. Quedó empanizado mi compadre. General, ¿Qué pasó, Fierro? ¿ya estuvo? ¿Ya te lo echaste? Ya, no lo fusilé. ¿Ya lo enterraste y todo? O sea, bueno, No, nada más lo sepulté. sí. Oye, todavía queda ahí esta mendiga que está ahí parada. La del ese que tiene fleco de así de los 80, 90 o qué son. Más. Más. O sea, de ser su mamá. ¿Tú crees? Yo creo que era la esposa del otro porque está riendo rete a gusto. Que hasta que le hicieron justicia, dice ya. Si es la suegra, mejor afusílamela. De una vez. ¿Para qué tenemos suegra, verdad? Cierra la boca abajo, por favor. Boca abajo. Sí, para que se hunda más. Comadre, ¿qué quiere, comadre? ¿Qué, compadre? Acaban de matar a su marido allá. Qué bueno, qué favor me hicieron. Sí, aquí hay una fila Otra vez, que están pa. dando unos Dale, maridos dale, así. nuevos. Sí, quédese ahí. Ahorita yo le veo el más mejor. ¿Está bueno? A ver. Otra. Esta sí murió como diva del cine mexicano. Ya estuvo, general. Ya estuvo. Oiga, Usted. ya que ando por aquí. Esto es muerte, de una vez me echo a la No, ya no. No, espérate. Ya no, les vas a Me lo poner ayudas, no. Tráeme mi caballo, es lo que has de hacer. ¿Dónde está tu caballo? Pues no sé, yo te lo encargué a ti. Ya saben que el general Villa tenía sus 7 leguas, un caballo entrenado. Que ni era caballo, era yegua, pero eso lo contamos. Sí, la mera verdadera yegua. Entrenado su caballo. A ver. Hasta allá. ¿General? ¿Qué? Pues si la cabeza se lo dejé. Y luego ahora que tragó el brandy.
El general se subió a su caballo. Le secreteó al oído. Lloró por el humo de la fogata. Lo necesario. Agarró valor y comenzó con su caminar elegante. Y ahí pasó al paso sepsi. Luego de Michael Jackson. De reggaetón. Venadiola por un lado. Venadiola por el otro. Y se bajó. ¡Fierro! Ya se fue, general. Oiga, señorita, ¿me permite una pregunta? Dígame, ¿y por qué aquí tan solita? ¿Cómo? ¿Por qué tan solita si le acabas de matar a toda la familia? Yo creo que era la sirvienta porque está muy contenta. Denle un aplauso a mi comadre. Por ejemplo, ¿cómo el general Villa trataba bien a las viejas? No vino atentamente a ver por qué estaba ahí tan sola en mitad de la calle. ¿Qué tal? Ya se la cara. Pero después de matarle a toda la familia, ¿no seas así? No fue él, fue el fierro. La mera verdad, pues también. Pero usted me mandó, general. ¿Y para qué se deja manipular el fierro? Bueno, pues ya fue bastante historia por hoy, ¿no? Fue bastante historia por Todas hoy. las historias que contamos aquí son completamente verídicas. Búsquenlas en Wikipedia y verán que ahí dice. Todo es real. Todo, exactamente. Pero hay que hacer una advertencia. Una advertencia. Una advertencia clara. Mira, nosotros pues, nos encarga ya nuestro señor interventor que está por ahí atrás. ¿Cómo está? Sí, está escondido para que no lo vean. Nos encarga que pues esto que ustedes ven aparentemente que es algo sencillo. No, nosotros somos profesionales, ¿verdad? Ahí donde nos ven, les recomendamos esto que acaban de ver, no lo intenten en casa. Ha sido representado por profesionales de la tarugada. ¡Bravo!